Shalom saudara-saudari, bertemu kembali kita dalam program Rhapsody Reality. Sama-sama kita merenungkan firman Tuhan yang dikongsikan oleh Pastor Chris untuk hari ini. Itu bertajuk, kita telah ditaktahkan. Ayat pembukaan dari Efesus 2 ayat 4 hingga 6 nyatakan, tetapi Allah yang kaya dengan rahmat kerana kasih-Nya yang besar yang dilimpahkannya kepada kita, dan Dia telah membangkitkan kita bersama dan mendudukkan kita bersama di syurga di dalam Kristus Yesus. Ungkapan mendudukkan kita bersama dalam ayat Injil di atas adalah sugatizo dalam bahasa Yunani, dan ianya bermaksud memberi atau mengambil tempat duduk bersama-sama. Fikirkanlah hal ini. Apa lagi yang lebih hebat daripada mempunyai tempat duduk bersama dengan Kristus? Alkitab versi Perjanjian Baru Weymouth menyatakan dengan begitu indah sekali. Ia mengatakan bahawa Allah telah membangkitkan kita bersama dengan Dia dari antara orang mati dan mentahtakan kita bersama dengannya di syurga sebagai orang yang berada di dalam Kristus Yesus. Kita telah ditahtakan. Terpujilah Tuhan. Sekarang setelah kita ditahtakan, apa yang harus kita lakukan? Dalam Roma 5 ayat 17 mengatakan kepada kita, sebab jika oleh dosa satu orang, maut telah memerintah melalui satu orang itu, lebih besar lagi mereka yang telah menerima kelimpahan kasih karunia dan anugerah kebenaran akan memerintah dalam kehidupan melalui satu orang itu, yaitu Yesus Kristus. Perkataan memerintah adalah basilio dalam bahasa Yunani yang bererti untuk menjadi raja. Dan Wahyu 5 ayat 10 membuktikan kebenaran ini. Ia berkata, dan engkau telah menjadikan kami raja-raja dan imam-imam bagi Allah kami, dan kami akan memerintah di bumi. Ya, sememangnya kita akan memerintah bersama dengan Kristus selama 1000 tahun, menurut Alkitab. Tetapi hari ini kita memerintah melalui Dia, kerana kita menggunakan namanya dengan beroperasi bagi pihaknya. Kita dipanggil untuk mengerjakan kekuasaan dan hidup sebagai tuan-tuan dan para pemenang dalam hidup melalui Yesus Kristus. Kita memerintah ke atas syaitan, kegelapan, dunia dan segala ciptaannya. Alkitab mengatakan, terang itu bercahaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak dapat memadamkannya. Dalam Yohanes 1 ayat 5. Haleluya! Sebab itulah Alkitab mengatakan, kerana rahsia kedurhakaan, yaitu prinsip pemberontakan yang tersembunyi terhadap kuasa yang ditetapkan, sudah mulai bekerja di dunia ini, tetapi ia hanya dapat ditahan sehingga dia yang menahannya disingkirkan. Dalam 2 Tesalonika 2 ayat 7. Kita, gereja, adalah orang yang menahan kejahatan di dunia. Yesus berkata, selama aku berada di dunia ini, akulah terang dunia. Dalam Yohanes 9 ayat 5. Dalam erti kata yang sama, selagi kita berada di sini, selagi kita belum dibawa keluar dari sini melalui pengangkatan, kegelapan tidak dapat menang. Kerana kita telah didudukkan bersama dengan Kristus di tempat kekuasaan dan penguasaan, dan kita mengerjakan kekuasaan dan penguasaan tersebut sekarang.
Marilah kita bersama-sama membuat pengakuan. Aku didudukkan bersama dengan Kristus di tempat kemuliaan dan kekuasaan. Oleh itu, selagi aku berada di dunia, aku adalah cahaya dunia. Aku mengerjakan kekuasaan atas keadaan dan roh-roh kegelapan, dan aku menundukkan mereka dengan nama Yesus. Amin. Untuk renungan tambahan, kita boleh membaca di Efesus 1 ayat 19 sehingga 22. Sampai kita bertemu lagi di renungan akan datang. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.